Hello friends, welcome to Solo Naga Vlog channel. Sathi khan, bhal hi ase hola, moi bishi din video bana nai. Kile koile moi personal problem ekta thakise, aro kam te bi bishi busy thake, aro sathi khan etu ketia bi YouTube video banai ase, aro job kuri ase, ekta te mon di kena kam nokuribi. Aro moi tu hoile moi la job te olop busy thakise, etu pra moi YouTube video tu hoile off te din te banai thake, aro off din time te napa pra moi video bishi long time banai kena kiba upload kuribole para nai. Etu jani di ase. Aro sathi khan, moi aji tu moi kuti kam kuri koi kena moi apni khan ke video clip ekta shoot kuri kena aru dikhai dibo. Aro moi khan kinaka kam kuri ase, aro moi ki kuri, aro kinaka moi job tu kinaka kuri koise koile, moi tu hoile manager, assistant manager ase, aro moi shift laga kam bi jani ase. Tu moi aji moi khan kinaka ultimate banai kena, kinaka ki ki banai koi kena, moi olop banai kena apni khan logo dikhai dibo, aro video skip nokuri kena sabi, aro moi idea te. So guys, etu moi kam kura laga jaga ase. Yate film actors khan bi ahi kena ice cream order kuri khai aro bohi bi bishi comfortable ase. Aro moi etu khan ase, moi khan ice cream tu, aro etu imported laga ice cream ase. Hi. Etu moikhan laga staff ase, aro etu moikhan pra bi bishi senior ase. Etu laga naam tu hoile Mister Dada Akam. Aro sathi khan, moi bishi interesting ekta dikhabole mon thaka tu hoile yate set up kuri kena rakha etu, sabi. Pork khan buribole kisim kisim rakhi kena ase. Saline witness. Aro pork khan bhal para rakhi kena ase. Aro tate bi etu moi para set up kura laga ase. So, sathi khan, video tu, video banabole ase, etu para etu khan aji cleaning kuri lobo, aro aji tu moi record ekta banai kena apni khan ke dikhai dibo. Video tu iman clear nai, kile koile etu light bhal para nai, moikhan ase etu. So, clean hoise etia toh. Thik ase. Etia toh bana khutum hoise. Etia toh bana khutum hoise. Etu para moi kiman banaise, etu sob apni khan ke show kuribole ase. So first, etu clean kuri dibo. ekta bi bishi. Etu last ase. Aru ekta bhangi kena ase, etu tu modify kuri dibo. To friends, moi etu banai kena ase, apni khan etia bi dikhibo. Aru etu kineka serve kuri, etu kineka serve kuri, etu tu moi banai kena dikhai dibo etia. Ekta kiba bhangi kena ase, etu modify kuri ase, olop wait kuri thakibi. Aru etu example hi dikhai ase, customer hoise koile ultimate moi banai kena dikhai dibo, aru customer aha nai. Etu eneka yate lagabo. Etu piche te kiba brownie khan ki ki lagabo, etu piche te eneka banai dibo. To chocolate bomb hoi jaise. Chocolate bomb. So thank you so much, guys. Moi next interesting video logo apni khan logo log kuribo. Till then, be safe in Nagaland. Bye.